O, mae'n dod I Gareth Edwards. Edwards fel chwilio am Perry, ond Bradley sy'n dianc efo'r bel. Kenny o'i flaen o. Ys y gyfle rwan I Jack Kenny gael yr ergyd I mewn ac yndi yn wir. Jack Kenny yn rhoi Cei Connah isa'r rhwyd. Ac efo 6 munud ar y cloc, hanner cyfle gynta'r gêm, a mae Jack Kenny wedi rhoi Cei Connah ar y blaen. Neu mae'n mynd ag at Kenny. Franklin ar bas. Trio pasio tu mewn I Williams, a wedi disgyn I Harrington. Williams nôl ar ei draed, sy'n cyfle am groesiad. Oes, i'r postyn pella. Ac oedd I ar y llinell. O Disney, oedd efo'r peniad. Ond mae'r bel wedi clirio oddi ar y llinell. Dihangfa I Airbus. Dwi'n meddwl bod Dutton wedi cael cyffyniad arni hefyd. Mae'n parhau yn un I ddim. Perry. Ennill y meddiant, ond chwiriad. Mond yn canfod Josh Williams. Pas dda gan Williams ag at Franklin. So gyfle am ergyd gan Franklin oes, ond ydi digwiro oddi ar Jack Kenny. Ond Harry Franklin sydd yn hawlio y gôl. Ac 17 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Gei Connah 2, Airbus dim. Williams. Slack gan Nash. Ond Bradley yn ennill y meddiant yn ôl at Mendes. Tuag at y postyn pella, ac mae'n dair. George Horan efo'r peniad, heibio Lewis Dutton yn y gôl. Y croesiad gan Paulo Mendes. Ac siawns mae George Horan wedi sicrhau lle Cei Connah yn rownd gynderfynol Cwpan Cymru. Gei Cyr chwilio am. O, yn diwir mae Joe Malkin yna o flaen. Lewis Dutton yn y gol o Gei Cyr gan Andy Firth. O lle oedd am ddiffyn Airbus. A Joe Malkin yna o flaen Lewis Dutton I sgorio ei 5yd gol ym mhob cystadleuaeth y tymor yma. A mae'r prawn yn mynd o ddrwg I waith I Airbus druan. Pas slack gan Thomason. A mae Joe Malkin eiliadau ar ôl rhwydo I gol gynta'r pnawn yn sgorio I ail. Wel, be sydd wedi digwydd I Airbus? Y bas gan Thomason. Syth I lwybr. Joe Malkin a diolch yn mynd I gael 2 goel haws trwy gydol y tymor.